Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 3. Mo malatsing ao ga tla Johane Mokolobetsi a rera mo sekakeng sa Judia a re, "Tlhabologang, gonne puso ya magodimo e atametse." Yoo ke ene yo moporofeta Jesaja o buileng ka ga gagwe a re, "Lentswe la mongwe yo o kuang mo sekakeng la re, baakanyang tsela ya Morena, siamisa mebila ya gagwe." Johane yo, seaparo sa gagwe e ne e le sa boboa jwa kamele, a itlamile letheka ka moitlamo wa letlalo. Dijo tsa gagwe e ne e le tsie le dinotshe tsa naga. Ke fa go tswela go ene batho ba Jerusalema le ba Judia yotlhe le ba naga yotlhe e fa Joretane, mme a ba kolobetsa mo nokeng ya Joretane, ba ntse ba ipobola dibe tsa bone. Ya ra bona bontsi jwa Bafarisai le Basadukai ba tla kolobetsong, a ba raya a re, "Lotsalo lwa dinoga ke lona, lo kaetswe ke mang gore lo falole bogaleng jo bo tlang? Ungwang he maungo a a tshwanetseng tlhabologo. Lo seka lwa ithaya lwa re, re na le Abrahame, ke ene rraetsho, gonne ke lo raya ke re, Modimo o nonofile go ka tsosetsa Abrahame bana ka majwe a. Selepe se setse se beilwe fa meding ya ditlhare, mme setlhare sengwe le sengwe se se sa ungweng leungo le le siameng se tla rengwa, se be se latlhelwa mo molelong. Nna ke lo kolobeletsa tlhabologo ka metsi, mme yo o tlang morago ga me o nonofile bogolo go nna, yo ke sa tshwanelang go mo tsholela ditlhako. Ene o tla lo kolobetsa ka mowa o boitshepo le ka molelo. O tshwere seoloso ka letsogo, mme o tla fela seboana sa gagwe gotlhe. O tla phuthela mabele a gagwe mo sefaleng, mme mmoko a o tshuba ka molelo o sa kakeng wa tingwa." Jaanong Jesu a tswa kwa Galilea a ya kwa go Johane kwa Joretane gore a kolobediwe ke ene. Mme Johane a re o a gana, a mo raya a re, "Ke nna ke tshwanetseng go kolobediwa ke wena, mme a o tla go nna?" Jesu a moaraba a re, "Letlelela go nne jalo, gonne go re tshwanetse jalo gore re dirafatse tshiamo yotlhe." Ke fa a dumela. Ya re Jesu a sena go kolobediwa, a tswa mo metsing ka bonako. Foo magodimo a mmulegela, a bona mowa wa Modimo o fologa jaaka lephoi o tla mo go ene, mme lentswe la utlwala le tswa kwa magodimong le re, "Yoo ke morwake yo o rategang, yo ke mo itumelelang."